وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Hadirin hadirat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla kesyukuran kita pertama-tama karena telah diberi oleh Allah hidayah sehingga kita memeluk agama Islam. Memeluk agama Islam adalah menjadi syarat utama dan pertama untuk mendapat kejayaan dunia dan akhirat. Tetapi Islam saja belum cukup. Islam saja belum cukup kalau kita tidak mentauhidkan Allah, mengesahkan Allah dalam beribadat. Islam tambah tauhid juga belum cukup. Kalau dalam hidup kita tidak ikut petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau ditanya apa dalilnya ketiga-tiga syarat tersebut untuk membolehkan kita sukses, berjaya dunia akhirat? Jawabnya senang saja. Coba dalam kutum pagi ini kita singkap rahasia di balik azan. Ada tak kalimat hayya 'alal falah? Ada tak? Mari kita menuju kejayaan. Mari kita mencapai kemenangan. Sebelum itu, betul tak hayya 'alas salah? Mari kita mendirikan salat. Kata orang Malaysia, jom, mari. Halumma, kata orang Arab, halumma, mari. Ayo kita salat. Dengan salat barulah kita akan mencapai al-falah. Apa makna al-falah? Kemenangan, kesuksesan, kejayaan. Syariat azan bukanlah syariat yang dibuat-buat oleh Nabi. Dia datang daripada Allah. Ketika salat diwajibkan, ketika itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak tahu lagi, tak pasti lagi macam mana hendak memberitahu pada orang ramai waktu telah masuk. Ada dari kalangan sahabat yang menyarankan
bagaimana kalau kita bunyikan trompet? Kata Nabi, jangan. Itu cara orang Yahudi. Sahabat lain menganjurkan bagaimana kalau kita bunyikan loceng, bel. Jangan. Itu cara Nasrani Kristian. Betul tak pada hari Minggu, Ahad selalu bunyi? Sahabat lain menganjurkan bagaimana kalau kita unggunkan api yang besar sehingga orang lihat unggunan api itu masuk waktu salat. Jangan, kata Nabi, itu cara Majusi penyembah api. Sehingga pada suatu malam Bilal bin Rabah bermimpi. Dalam mimpinya dia diajar lafaz-lafaz tertentu. Itu adalah lafaz azan. Laungkan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Diulang 2 kali. Asyhadu an la ilaha illallah. Diulang 2 kali. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Diulang 2 kali. Hayya 'alas shalah juga, hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Lalu Bilal beritahu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, tadi malam saya bermimpi ya Rasulullah, ada yang mengajar. Lalu kata Nabi, nah ini dia mimpi dari Allah, laungkan olehmu. Begitu dilaungkan azan, Umar bin Khattab mendengar. Serupa betul sebagaimana mimpinya Umar bin Khattab. Beritahu pada Nabi. Kata Nabi, confirm. Ini datang daripada Allah. Jadi azan ini datangnya daripada Allah, bukan direka-reka oleh manusia. Mungkin pada zaman itu kalau ada yang bertanya, ya Rasulullah, bagaimana kalau kita pukulkan beduk, kita pukulkan tong-tong menandakan masuk waktu? Barangkali Nabi akan jawab, itu cara animisme. Dulu-dulu kan beduk. Islam punya cara azan. Nah sekarang dalam tazkirah ringkas ini kita tidak kaji apa rahasia sebelum hayya 'alas shalah diawali dengan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini memberi isyarat salat kita tidak akan membawa kemenangan al-falah kalau salat itu tidak memenuhi 3 syarat. Syarat itu tertera sebelum hayya 'alas shalah. Apa dia rahasia di dalam Allahu Akbar, Allahu Akbar? Jawabnya Islam.
Apa makna Allahu Akbar? Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Allah Maha Besar. Sebab hanya orang Islam saja yang membesarkan Allah. Betul tak? Orang kafir tak membesarkan Allah. Malah mereka menyekutukan Allah, menduakan Allah, sembah berhala, sembah api, sembah matahari. Ustaz pernah ceramah di depan tentera di Malaysia. Tuan-tuan, bila hormat tuan-tuan punya jenderal, angkat satu tangan. Tapi bila salat, angkat dua tangan. Ada satu tentera yang agak nakal. Bukankah itu tanda surrender, Pak Ustaz? Bukankah itu tanda menyerah diri? Ustaz langsung jawab, Islam memang maknanya serah diri bulat-bulat pada Allah. Itu sebabnya kalau ada wrestling gulat, ada yang menyerah diri KO. Dalam bahasa Arab itu istislam, serah diri. Jadi Islam maknanya menyerah diri bulat-bulat kepada ketetapan Allah. Itu sebabnya ayat terakhir yang dibaca oleh imam tadi, wa may yata'adda hududallah fa ulaika humuz zalimun. Siapa yang menentang ketetapan Allah, merekalah orang yang zalim. Tak mau ikut Quran, tak mau ikut hadis, buat suka-suka hati, mereka itu orang zalim. Jadi ringkasnya, syarat pertama salat yang boleh membawa al-falah, kejayaan, mesti pelakunya beragama apa? Islam. Itu diisyaratkan oleh Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita salat, takbiratul ihram, Allahu Akbar. Ruku, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Betul tak? Allahu Akbar diulang berkali-kali ketika akan sujud, duduk antara dua sujud, sujud lagi. Semuanya Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Itu sebabnya kata Nabi, tempat yang paling hampir antara kamu dengan Allah adalah ketika sujud. Itulah tempat yang paling hampir antara kamu dengan Allah adalah dalam sujud. Betul tak? Sujud itu melambangkan ketundukan yang luar biasa. Kita letakkan dahi ini sejajar dengan kaki. Betul tak? Begitu maknanya humble, rendah diri kita kepada Allah Azza wa Jalla, serendah-rendahnya. Itu sebabnya mengapa iblis dikutuk dan dilaknat oleh Allah. Betul tak? Gara-gara enggan sujud. Itu sebabnya kata Nabi, bila kamu sedang sujud, iblis menangis sambil berkata, oh Tuhan, bahagianya anak cucu Adam. Mereka disuruh sujud, lalu sujud untuk mereka syurga. Aku pernah disuruh sujud, tapi enggan untukku neraka. Selagi manusia sedang sujud, selama itu iblis menangis.
Karena itu yang dia tidak. Itu sebabnya kata Nabi, perpanjangkan sujudmu, perbanyakkan doa di dalamnya. Doa dalam sujud tidak akan ditolak. Dan untuk menguatkan lagi, Islam satu-satunya agama yang Allah redha. Kita boleh lihat ada 3 ayat dalam surat Ali Imran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna ad-dina 'indallahil Islam. Sesungguhnya agama di sisi Allah hanya Islam. 1 ayat 19. Ayat 85 surah yang sama. Wa may yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Siapa mencari agama bukan agama Islam, Allah tak akan terima agamanya dan di akhirat dia pasti rugi. Dah 2. Ayat 102 Ali Imran. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hei orang-orang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa dan jangan hendaknya kamu mati kecuali sebagai orang Islam. Ayat 102. Anak-anak hafal 3 ayat ini nih, ayat utama. Semuanya dalam surah apa tadi? Ali Imran 19, 85 dan 102. Ayat-ayat ini yang membuat kita tidak akan ingin untuk pindah agama, untuk keluar dari Islam. No way. Betul tak? Semua apa yang Allah cakap adalah benar belaka. Okey. Itu tidak bermakna dengan keislaman kita, salat kita, ibadat kita Allah terima. No. Apa dia syarat yang kedua, Pak Ustaz? Asyhadu an la ilaha illallah. Aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Oleh sebab itu salat perlu tak? Ikhlas. Perlu tak? Yes. Kita mesti niat, aku salat subuh 2 rakaat ikut imam lillahi ta'ala. Itu maknanya semata-mata karena Allah. Syarat ikhlas ini tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah. Syarat Islam tadi tersirat di dalam Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kita dah jelaskan tadi mengapa Allahu Akbar itu melampangkan Islam. Serah diri kepada Allah, taat hanya kepada Allah. Orang kafir tidak. Islam saja tak cukup kalau kita tidak mentauhidkan Allah dalam beribadat. Betul tak kita beribadat hanya kepada Allah? Yes. Sebabnya kata sahabat Nabi yang terkenal Abdullah bin Mas'ud, kalau surat Al-Fatihah itu inti Al-Quran, itu sebabnya Al-Fatihah dipanggil dengan apa?
Quran, Ummul Kitab. Maknanya induk, ibu Al-Quran. Karena seluruh kandungan Al-Quran itu kalau mau disingkatkan terdapat dalam Al-Fatihah. Lalu kata Abdullah bin Mas'ud lagi, kalau surat Al-Fatihah itu inti, induk, ibu Al-Quran. Inti, ibu, induk surat Al-Fatihah adalah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Apa makna iyyaka na'budu? Hanya Engkau saja yang kami sembah, tidak yang lain. Betul tak iyyaka na'budu sama tak dengan kalimat tauhid la ilaha illallah? Sama tak? Tiada Tuhan yang kami sembah kecuali Allah. Iyyaka na'budu, hanya Engkau saja yang kami sembah. Sama. Itu menunjukkan bahawa yang paling penting dalam Islam adalah mentauhidkan Allah. Jangan buat syirik. Betul tak syirik lawan dari tauhid? Yes. Menduakan Allah atau menyekutukan Allah. Itu sebabnya ilmu yang paling utama dalam Islam adalah akidah, tauhid, iman. Itu sebabnya belajar Islam mesti akidah dulu, mesti tauhid dulu. Betul tak seseorang belum dikatakan Muslim lagi kalau dia tidak ucap asyhadu an la ilaha illallah? Yes. Tauhid. Cuma terus terang saja, pembelajaran Islam di Nusantara, Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei tidak bermula dengan akidah. Kalau kita mau sesuaikan dengan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau ajar ibadat dulu atau akidah dulu? Beliau ajar apa dulu? Iman atau ibadat? Jawabnya iman dulu. Ibadat pertama yang diwajibkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad, ibadat apa? Salat. Salat diwajibkan sempena peristiwa apa? Isra Mi'raj. Betul tak? Isra Mi'raj itu berlaku setelah berapa tahun Nabi jadi Rasul? 12 tahun. Dakwah Nabi dua tempat, Mekah dan Madinah. Berapa tahun di Mekah? 13 tahun. Di Madinah 10 tahun. Jadi masa dakwah Nabi semuanya berapa? 13 tambah 10, 23 tahun. Nabi diangkat jadi Rasul umur 40. Betul tak Nabi meninggal umur 63? Betul tak 63 itu gabungan 40 tambah 23? Nabi berdakwah di Mekah 13 tahun. Nabi berdakwah di Madinah 10 tahun lalu wafat.
Bila Isra Mi'raj berlaku? 1 tahun sebelum hijrah. Maknanya setelah Nabi berdakwah di Mekah berapa tahun baru Isra Mi'raj? 12 tahun. Melalui Isra Mi'raj baru ada salat. Betul tak? Kemudian pindah ke Madinah baru ada puasa, zakat, haji. Pertanyaan, apa Nabi buat 12 tahun pertama? Tanamkan akidah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasul. Itu saja. Sembahlah Allah yang Maha Esa. Muhammad itu Rasulullah. Itu saja. 12 tahun. Sayangnya pelajaran agama di Nusantara, dia bermula dari salat, puasa, zakat, haji. Bagus. Tapi akidah tidak ditanam dulu. Itu sebabnya berapa banyak umat Islam di Nusantara salat tak tinggal, tapi masih buat syirik lagi. Percaya ramalan bomo. Pergi ke kuburan-kuburan tertentu minta-minta, syirik. Apa sebab? Karena yang diajar ibadat dulu, bukan akidah. Ini kena ingat. Syirik bahaya tak? Satu-satunya dosa yang Allah tidak akan ampun bila mati dalam syirik. Ayat 48 dari surat An-Nisa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah tidak akan ampun dosa syirik, dan Allah akan ampun dosa selain itu bagi orang-orang yang Dia kehendaki. Satu, syirik bila dilakukan, semua amal saleh kita hancur musnah. Ayat 65 surat Az-Zumar. La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat syirik, hancur musnah seluruh amalanmu, dan di akhirat nanti kamu pasti jadi orang-orang yang rugi. Salat kita, puasa kita, haji beberapa kali, umrah beberapa kali, zero. Gara-gara ada apa tadi? Syirik. Itu yang syaitan mau. Sebabnya Muslim saja tak cukup yang diisyaratkan oleh Allahu Akbar, Allahu Akbar. Muslim tersebut juga mesti mentauhidkan Allah. Segala amalannya lillahi ta'ala, karena Allah. Anak-anak sekalian, betul tak kita belajar Quran ni karena tidak tahu Islam lebih jauh? Betul tak? Betul tak kita belajar Al-Quran, menghafal Al-Quran semata-mata karena Allah? Betul tak? Yes. Itu sebabnya kita perlu mentauhidkan Allah. Itu sebabnya kata Abdullah bin Mas'ud, ibu atau indo Al-Quran pada Al-Fatihah, dan inti induk surat Al-Fatihah pada ayat apa tadi? Iyyaka na'budu, hanya kepada Engkau kami beribadat. Okey. Ada satu lagi syarat supaya salat kita membawa kejayaan. Walaupun Muslim, walaupun lillahi ta'ala ikhlas, masih belum Allah terima salat kita kalau tidak ada syarat yang ketiga. Syarat ketiga, ikut sunnah Nabi.
Syarat itu tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi sesungguhnya Muhammad itu Rasulullah. Oleh sebab itu Muslim salat ikhlas lillahi ta'ala, tapi dia buat salat subuh 4 rakaat, diterima tak? Nabi telah tetapkan 2. Nabi telah tetapkan mesti terbit fajar sadiq. Jam 4 berapa tadi? 50. Oh, saya hendak buat lebih awal jam 3. Mudah-mudahan lebih afdal. Diterima tak sebelum terbit fajar salat subuh? Tidak. Tak, sebab Nabi tak tetapkan. Oh, saya tak mau buat 2, saya mau buat 8. Makin banyak rakaatnya makin afdal. No. Jadi syarat yang ketiga, apa Ustaz? Syarat yang ketiga, syarat yang ketiga, bateri sepertinya ni. Syarat yang ketiga, setelah pertama tadi, anda mesti beragama Islam. Yang kedua, anda mesti ikhlas lillahi ta'ala. Yang ketiga, mesti ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan dalam satu hadis sahih, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa yang buat suatu amalan tidak ikut cara kami, maka amal itu ditolak. Itu sebabnya kalau ingin salat kita diterima oleh Allah, kalau mau salat kita diterima oleh Allah dan membawa kejayaan, kita mesti ikut cara siapa? Kita mesti ikut cara siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibadat mesti ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okay. Masih. Ustaz ulang sekali lagi. Syariat azan datangnya dari mana? Daripada Allah. Walaupun melalui mimpi. Mimpi ada 3 jenis. Ada datang daripada Allah. Ada yang datang dari syaitan. Yang ketiga, mimpi permainan tidur. Banyak ingat sesuatu sebelum tidur, lalu kita akhirnya terbawa mimpi terbawa mimpi. Tapi azan tadi itu mimpi. Bilal dan Umar begitu hanya tanya Nabi, Nabi kata ini dari Allah. Maknanya confirm, pasti itu dari Allah, bukan rekaan Nabi. Hanya saja mengapa dalam tazkirah pagi ini perlu kita sebut rahasia di balik kalimat-kalimat itu. Betul tak azan dilaungkan 5 kali sehari semalam? Betul tak? 5 kali. Tapi berapa banyak orang yang dengar, faham falsafah dan hikmah daripada urutan-urutan tadi. Hayya 'alas salah, marilah kita salat. Hayya 'alal falah, memberi gambaran salat boleh tak membawa kita kejayaan dan kemenangan? Tapi berapa banyak orang yang faham salat yang boleh membawa kejayaan syaratnya ada 3. Pertama, Allahu Akbar tersirat
orang tersebut mesti beragama Islam. Asyhadu an la ilaha illallah. Muslim atau muslimat tersebut mesti mentauhidkan Allah. Ibadat mesti lillahi ta'ala. Tak boleh buat syirik. Jangankan syirik besar, syirik kecil pun tak boleh. Iaitu riya, itu syirik kecil. Sabda Nabi, akhwafu ma akhafu ala ummati asyirkul asghar. Yang aku paling takut menimpa umatku adalah syirik kecil. Wa su'ila anhu, baginda ditanya, apa yang Tuhan maksudkan syirik kecil? Jawab Nabi, asyirkul asghar huwa riya. Syirik kecil adalah riya. Riya maknanya kita beribadat tidak karena Allah, karena segan karena malu pada si fulan. Itu syirik kecil. Macam mana dengan syirik besar? Kalau sampai minta-minta pada kuburan, itu syirik besar. Berapa banyak umat Islam buat macam itu. Percaya ramalan bomo, syirik besar. Berapa banyak masyarakat kita masih lagi percaya dengan ramalan bomo. Betul tak? Hancur, musnah. Pentingnya pelajaran akidah. Muslim tauhidnya mantap pun tak akan membawa kemenangan salatnya kalau dia tidak ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya kita di sini kita ajar ikut sunnah Nabi. Kalau saf itu biar kaki itu rapat-rapat, betul tak? Kemudian kalau kita baca zikir habis salat perlahan-perlahan, tak perlu kita kuat-kuat. Apalagi kata Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam At-Tirmizi, afdalul zikri al-khafi, sebaik-baik zikir perlahan-perlahan. Betul tak? Banyak kita lihat mana-mana masjid dan surau pakai mic kadang-kadang. Boleh mengganggu tak orang-orang yang masbuk? Macam itu yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Kata Imam Ibnul Qayyim ketika mengulas rahasia dan hikmah azan ini, kata beliau, kiaskanlah dengan ibadat-ibadat lain. Bukan hanya salat yang boleh membawa kejayaan dengan 3 syarat tadi. Ibadat-ibadat lain, hayya 'ala shaum, mari kita berpuasa. Perlu tak 3 syarat tadi? Yang berpuasa itu mesti muslim? Perlu tak? Yang berpuasa itu perlu tak lillahi ta'ala? Yang berpuasa itu perlu tak ikut sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yes. Hayya 'ala shaum, hayya 'ala zakat, hayya 'ala al-umrah, hayya 'ala al-hajj. Mari kita pergi haji. Betul tak? Orang yang haji mesti beragama Islam dulu. Perlu tak orang yang haji itu ikhlas lillahi ta'ala? Perlu tak orang yang naik haji itu mesti ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Miqat dari mana? Tawaf berapa pusingan? Wukuf di Arafah berapa hari bulan? Melempar jamarat berapa batu? Batu sebesar apa? Bilangannya berapa? Semua mesti ikut cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma berapa banyak umat Islam yang mendengar azan tapi tak tahu rahasia ini. Ingat selalu, khasnya anak-anak, syarat ibadat kita boleh membawa al-falah, kejayaan. Syaratnya ada berapa tadi? 3. Pertama, dia mesti beragama Islam. Tadi Bapak dah beritahu dalil-dalilnya ada 3 dari surat Ali Imran, ayat 9, ayat 85 dan 102.
1985 102. Yang kedua, Muslim tersebut mesti mentauhidkan Allah, ikhlas lillahi ta'ala. Apa saja perbuatannya ikhlas lillahi ta'ala. Dan yang ketiga, tidak kurang pentingnya, dalam hidup kita mesti ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apalagi Allah sebut dalam Al-Quran, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya Rasulullah itu bagimu adalah contoh teladan yang terbaik. Mudah-mudahan tazkirah ringkas ini ada faedahnya dan kita akan ingat selalu, insya-Allah, setiap kita dengar azan dilaungkan. Mudah-mudahan kita dapat ilmu sebagaimana yang dianjurkan oleh Nabi. Habis salat subuh baca doa ini. Tolong ikuti. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambahlah kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berilah kami rezeki yang baik lagi diberkati. Ya Allah, terimalah amalan kami. Termasuk tak penjelasan tentang azan tadi ke dalam salah satu ilmu yang bermanfaat? Yes. Saya kira cukup sampai di sini dulu. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.